bruxismo es a menudo el resultado de la tensión, cuando nuestros músculos tienen un exceso de trabajo al apretar y hacer fricción con los dientes, se da como resultado dolor y tensión. Las áreas que pueden ser afectadas son los músculos de la quijada, templos y detrás del oído, así como la cabeza y el cuello. Músculos específicos se utilizan para mover la quijada durante la masticación normal, cuando se aprietan y friccionan estos músculos no funcionan correctamente y no se filtran. La tensión puede producir nudos, inflamación y dolor del músculo. Bruxismo es el apretón y fricción hecha con los dientes por la tensión diaria de nuestras vidas ocupadas. Mientras la mayoría del bruxismo durante el sueño, podemos también encontrarnos apretando nuestros dientes durante el día.